Korek. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فقد قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. Chers frères et sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Azordi, ena enn hadith konsernan nou din, konsernan nou relizion, ki nou pou prouve koumkwa nou din, nou relizion, se enn relizion bien fasil. E kouma li fasil, kouma sa relizion la, li enn relizion bien sinp, bien korek, se pa mwa, se nou Rasoul صلى الله عليه وسلم, limem pou explik nou, e nou, nou la pou lir sa hadith la, pou tradir sa hadith la, e pou explik sa hadith la. Donk, dabor, nou get enn kout kisannla ki finn raport sa hadith la. Sa hadith la finn raporte par enn sahaba nome Hazrat Abu Huraira رضي الله تعالى عنه, e sa hadith la enn hadith otantik, se 38e hadith ki trouv dan Bukhari Sharif. Mo lir sa hadith la, so text li koum swit: عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، Hazrat Abu Huraira رضي الله تعالى عنه finn raport hadith la, li dir koumsa ki Rasoulullah صلى الله عليه وسلم finn dir: إن الدين يسر. San dout, din Islam, nou relizion din, nou relizion, nou din, يسر, li fasil. Vedir nou relizion, nou din, li enn din bien fasil. Nou relizion bien sinp, bien fasil. Kouma? Li dir koumsa: لن يشاد الدين أحد إلا غلبه. Pwiski nou Rasoul صلى الله عليه وسلم finn dir ki san dout nou din li fasil, li dir ninport kisannla parmi zot, ninport kisannla parmi zot, zot rod tret sa din la severman, zot rod tret sa din la severman, vedir kwa, tret din severman, se kwa? Vedir zot pou rod al dan profon de sa din la, zot pou rod al o profon dan sa din la, li dir koumsa, إلا غلبه, zot pa pou kapav, zot pou inkapab pou al a profon dan sa din la, zot pou inkapab pou al dan profon sa din la, e li dir koumsa, إلا غلبه, okontrer, seki pou arive, غلبه, sa din la mem pou sirmont lor zot. Sa din la mem pou sirpas lor zot. Me la, la ki pe rod explike? La, ki pe rod fer konpran? Li rod fer nou konpran koumkwa, li rod fer nou konpran koumkwa ki, premie, ninport kisannla parmi zot, ninport kisannla parmi zot, si zot pou rod fer bann aksion, zot pou rod fer bann amal, zot pou rod fer bann travay koumsa, pou al a profon dan sa din la, li dir zot pa pou kapav. Zot pa pou kapav, seki pou arive finalman, sa kantite ki zot pou rod al a profon, vedir kwa? Si zot pou fer tro boukou bann aksion, tro boukou bann amal, tro boukou bann ibadat, zot pou ale mem, Finalman, seki pou arive, zot kapav kit bann aksion, bann amal, bann travay ki pli fasil. Finalman, zot kapav kit bann kiksoz, bann ibadat ki pli fasil, dimoman zot pou rod al o profon. Se lakoz samem li dir koumsa, napa pans pou al o profon, parski seki pou arive, zot pa pou kapav, parski din la ki pou sirmont lor zot. Pa panse ou pou kapav sirmont lor sa din la. Se lakoz samem Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir koumsa, fasaddidu. Fasaddidu, li dir seki pou arive, selwi ki pou fer sa, selwi ki pou pans koumadir mo al fer boukou amal, boukou bann bon travay, mo al rant aprofon, li dir finalman ki pou arive, fasaddidu, ou pou al kit tou. Ou pou al kit tou finalman, kan pe dir kit tou, li dir ou koumsa, ou kapav kit bann seki pli fasil la osi. Kot ou ti kapav fer li, e kot ou pou kapav fer li, ou kapav kit tou. Se lakoz samem Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, wa aqarabu. Li dir ou bizin modere dan ou bann aksion. Ou bizin modere dan ou bann amal. Ou bizin modere dan bann ibadat. Fodre pa li tro boukou e fodre pa li tro mwins, li bizin modere. Ou bizin enn balans dan din. Ou bizin enn balans. An avan, li dir ou koumsa, wa abshiru. E ou bizin, abshiru, bashar, li dir ou koumsa, ou bizin kontan. Ou bizin kontan lor ou bann bon aksion ki ou pe fer. Ou bizin happy lor ou bann bon amal ki ou pe fer. Kifer? Parski an retour, kan ou pe fer bann bon travay, kan ou pe fer bann bon amal, Allah Taala pou rekonpans ou pou tou sa bann bon aksion, bon amal ki ou pe fer la. E anmemtan, li dir koumsa, wasta'inu bil ghudwati war rawhati wa shay'in minal dujla. E li dir ou koumsa, seki ou ena pou fer, li pe fer so ummat kone. Dir ou koumsa, ou bizin sers letan. Sers letan kan? Kouma? Dir koumsa, wasta'inu bil ghudwa. Sers letan lematin. War rawhati, sers letan ler tanto. Wa shay'in minad dujla, e sers letan dan lanwit. Vedir kwa? Ou bizin sers letan dan sa trwa ler la. Lematin, ler tanto e ler aswar. E dimoman ou resi trouv letan, dimoman ou resi trouv letan ler lematin, ler tanto e dan lanwit, li dir ou koumsa, ou bizin fini met dan ou latet. Fini pans koumkwa sa letan ki ou finn resi gagne dan sa trwa ler la. Sa letan ki ou finn resi gagne dan sa trwa ler la, vedir lematin, ler tanto e dan lanwit, sa letan ki ou finn resi trouve la, ou bizin fini met dan ou latet, se enn benediksion de kote ou Rab. Se enn benediksion de kote Allah Subhanahu wa Taala ki ou finn resi trouv letan dan sa trwa ler la, e alhamdulillah, li dir koumsa, ou fer ibadat avek moderasion. Fer ibadat avek moderasion dan sa trwa ler la, lematin, ler tanto e dan lanwit, fer li avek moderasion. Fodre pa fer tro boukou, parski ena plizier dimoun, telman zot apiye, telman zot al aprofon, finalman, kouma hadith mem finn dir, fasaddidu, Profet la, Profet sallallahu alayhi wa sallam finn fini dir, ou pou al kit tou. Se lakoz sa mem dir, ou bizin modere. Ou fodre pa ou donn ou lekor osi taklif. Fodre pa ou donn ou lekor osi taklif. Ou bizin trouv letan e fer ou ibadat, fer ou bann ibadat dan moderasion ki, alhamdulillah, ou kapav fer li toulezour. Fodre pa ki enn zour li vinn boukou, deziem zour, finalman, ou kapav fer li boukou mem, trwa, kat zour, ale enn semenn, enn mwa, finalman, kapav aster ou pa pe kapav. Swa ou pa pe resi trouv letan, swa ou pe fer tro boukou, ou pa pe kapav, ou pe fatige. E finalman, ou trouv, koumadir, pe diminie, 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 finalman, ou kapav kit tou. Se lakoz sa mem Rasoulullah, sallallahu alayhi wa sallam finn dir koumsa, fer ibadat vinn dan enn moderasion, pa fer tro boukou e pa fer li tro mwins. Seki pou arive, kan ou pe fer tro boukou, ou kapav al kit seki tigit la osi, e kan ou fer tro tigit osi, li dir ou koumsa, fer atansion, li fode pa fer enn kou tro mwins osi, parski kan ou fer tro mwins, ou sawab mem, ou mem pou gagn sawab mwins. Ou pou gagn sawab mwins. Donk, fer li dan enn moderasion pou ki, alhamdulillah, ou fer enn kiksoz, ou fer enn travay, ou fer enn bon aksion, ou fer bann amal dan enn fason koumsa ki ou pa donn ou lekor osi taklif, pou ki ou kapav res fer li pou touletan. Mo donn zot enn sinp lexanp pou termine. Ena plizier bann frer, ena plizier bann ser, zot kontan trouv enn letan dan lanwit, zot leve pou fer ibadat. Dan lanwit, zot leve pou fer ibadat, e pandan ki zot fer ibadat, kan mo pe koz ibadat dan lanwit, se namaz tahajjud. Ena plizier koumsa, zot finn fer lintansion, mo pou lir namaz tahajjud. Alor, seki arive, komansman, zot kapav pi, zot dir koumsa, non, mo pou lir 12 rekat. Bien bon. Zot lir 12 rekat, enn zour leve, 12 rekat, deziem zour, trwaziem zour, zot rant ladan bien, korek. Apre enn mwa, de mwa, finalman, aster ki pe arive, rekat koumans diminie. Rekat koumans diminie. Finalman, pa pe kapav lir 12 rekat, li koumans diminie so rekat. Ale, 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 li telman diminie, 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 finalman, ki arive, li pa pe reysi leve mem pou tahajjud. Li pa pe reysi leve mem pou tahajjud. Finalman, ki arive? Se lakoz sa mem dir ki serti ou al fer boukou, finalman, ou kapav kit tou. Se lakoz sa mem, si ou fini met dan ou latet, pa fer nanye. Mo lev pou namaz tahajjud, ou fini fer lintansion depi aster, mo pou fer namaz tahajjud toulezour, inshallah, mo pou leve, mo pou fer mo ibadat. Alor, pena pou fer boukou rekat. Katmem ou dir koumsa, mo pou fer zis de oubien kat rekat. Selman seki ena pou fer, sa lintansion ki ou finn fer, mo pou fer zis de rekat oubien mo pou fer zis kat rekat, ou, li pou vinn fasil lor ou, li pa pou vinn difisil lor ou, ninport ki ler dan lanwit kan ou fini dormi, ou pe leve, alhamdulillah, ou leve, si ou fini lir de rekat, apre sa ou al dormi ankor, oubien ou lir kat rekat, ou al dormi, sa pou vinn fasil lor ou, e alhamdulillah, dan sa fason la, ou pou kapav res fer li pou touletan ziska ou intikal. E alhamdulillah, finalman, seki arive, get Allah subhanahu wa ta'ala. Si zame enn personn inn fini met sa an pratik, toulezour li pe lir de rekat oubien kat rekat namaz tahajjud toulezour, e di moman arive enn peryod koumsa ki li pa pe kapav lir, inn ariv dan laz, li pa pe kapav, Allah Ta'ala res donn li sa sawab la parey. Li res rekonpans li parey. Sa se nou Rab. Sa se Rahman. Sa se Rahim. Sa se nou Rab. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tou tofik ki dan din, nou swazir enn sime ki modere, e kan mo pe dir modere, vedir nou fer bann amal, nou fer bann aksion ki nou pa donn nou lekor taklif, fer li vinn fasil lor nou, pou ki nou kapav fer li pou touletan. Dan sa fason la, ou sort gagnan, e inshallah, Allah Ta'ala, ou mem ou pou satisfe, ou pou kontan, e koumsa ou Rab osi pou kontan avek ou. Allah Ta'ala donn tofik fer amal. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.